nagpatiribayan ng apat na eskwelahan gikan sa manibaybang banwan sa Albay sa ginibong Drum and Lyre Parade of Lights Competition 2023 kang weekend sa syudad ning Legazpi. Gikan ang mga kabalis sa Legazpi National High School. Daraga National High School, Malabog National High School, Asinaga National High School kang Tiwi Albay, sa props asin costume pasana, talagang pabunggahan na. Pag-abot naman sa exhibition part, pinodo na nanggad kang kada eskwelahan ang saindang tibay. Asin sa huri, binisto bilang kampiyon ang Naga National High School. Nayuli maninda ang Best in Street Parade, Best in Majorette, Best in Music asin Best Visual. Preparation me, almost 1 week lang po. 1 week lang. Nag-uuran pa po. Pero salamat dahil ang mga aki po talagang matitibay, as in matalento po sinda, madalion po sinda makapick up. And of course, support po kang parents kasi kung dahil po ang magurang, dahil man po kami mago. Binisto naman bilang first runner-up ang Legazpi National High School, mantang third ang Malabog National High School, as in fourth runner-up naman ang Daraga National High School. Gusto ko po magpasalamat sa Provincial Government of Albay and yung tayo po organization for having this kind of competition. Pandua po, nagpapasalamat kami sa eskwelahan may na tinugutan po kaming mag-intra. Sa pamamayuhan po katsamuyang principal, si Dr. Jeremy A. Cruz, sa mga trainers mi po, sa mga magurang po na nagsuporta sa mga aki, and sa mga estudyante mi po na dugot pawis po ang binuhos para po matupad po ining competition. Inorganisar kang Team Albay Youth Organization Incorporated o tayo ang aktibidad na isinabay man sa sindang selebrasyon kang Paskuhan sa Tubi Albay. Napili po namin itong tema na Drum and Lyre Competition because naisip mi na ang Christmas para sa Gabos and naisip mi second district pero nag-imbitar kami kay mga taga-ibang district para ma-accommodar sinda na embracing ang mga Albayanos and of course, the spirit of Christmas in-apply namin sa mga musics nila. Ni-require namin na one music or any na magkaroon ng Christmas song and then naisip din namin na since Christmas and gabi, Parade of Lights dahil gusto may mapailing sa mundo dahil ang Christmas puno ilaw, makulay, gabos, magarbo and pinipirar may ini para sa gabos and halos 1 month kaming prepare at arami na ini ang pinaka-best na event para sa first day of event. Kasabay kang aktibidad, sabay man na pinabisto sa publiko ang mga kabali sa Circong Pogi 2023 na miyembro kang PNP, BFP, Philippine Army, Good evening, Ayala! Philippine Navy, From Naval Forces Southern Luzon, Philippine Coast Guard as in Philippine Air Force. Air Force! Kung saan gigibo ng kompetisyon sa maabot na Disyembre 18 sa Ayala Malls, Legazpi, sa syudad ng Legazpi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal